Nos tin e siman aki, for di siman pasá nos a kuminsá kaba ku e proyekto Memoria Ancestral, ku nos a kuminsá kuné 9 luna pasá kaba pa ku e aña di konmemorashon di abolishon di sklabitut. Awe tambe ta 1 di yüli, pues dia di emansipashon, dia di Keti Koti. Pues na den e siman aki e tópiko ta presis pas pa lokual nos ta bibando aden. I berdat, ja, esaki ta nos proyekto pa pone atenshon riba nos desendensia, riba nos ansestronan, riba e hecho ku na e momento di abolishon di sklabitut 20% di Aruba tabata sklavisá, ke men berdat nos tin e herensia einan den nos sanger i naturalmente nos Aruba ta hopi multikultural, e ta un pueblo ku a wòrdu influensiá dor di hopi ángulo di mundu. Anto, p'esei e proyekto aki ta eigenlijk habri e diálogo pa nos pensa un tiki mas di unda nos ta bin, pa klaro formulá un tiki mas mihó unda nos ta bai i pa nos para hopi mas fuerte den nos sapato. Kiko nos por spera di tentoonstelling ku bai tin artistanan ta di akinan mes, kon esaki a wòrdu kreá? Si, well, Natusha Cruz ta e lider di e proyekto, ta un artista multidisiplinario i kontemporáneo. Anto el a hasi eigenlijk investigashon huntu ku vários institushon di Aruba, manera Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal, Fundashon Museo Arubano, Museo Arkeológiko, tur ta partner den e proyekto akinan, unda a haña sa hopi mas di kon Aruba ta hinká den otro pa ku e temponan kolonial, di kolonialismo eigenlijk, sklabitut komo un produkto di kolonialismo i pues el a wòrdu geuit den un serie di dokumentario, un serie di entrevistanan ku lo wòrdu mustrá, ku diferente ángulo, diferente hende ku ta papiando i tambe un parti di show live, ku ta eigenlijk e oplossing, e ban, ban ta huntu pa medio di músika pa un futuro mas empoderá. Ki dia esaki ta bai ta, anto na unda mester kumpra karchi? Si, nos tin dos anochi free ainda, actually free pa fundashonnan, free pa skolnan ku ainda ke tin algu di hasi, vijfde klas bai ariba, dus vijfde klas te ku middelbare school. I nos tin tambe un preis spesial pa penshonadonan na e maintanan aki, ku ta 2 i 5 di yüli, esta mañan ku djabièrnè. I pa e presentashon general, nos ta bende karchi na Pay.away, Plaza Bookshop i Kas di Kultura, ku ta 25 florin. Anto e anochinan ta kuminsá 8 or dia 5 i 6 di yüli. Dus no pèrdè e oportunidat aki pa echt un produkshon lokal, nashonal, ku hopi historia di nos mes i sigur poné di un manera hopi artístiko i bunita pa nos haña echt un gevoel di orguyo di ken nos ta.